Filemon cakuat zirnak, Paul ih rawngbawlnak, part 2 kan zoh sal ding ih, netabik Filemon cakuat zirnak ah khan Paul ih rawngbawlnak part 1, 1 ihsin 4 tiang kan zoh ih, tuiṭum ahcun cang 15 ihsin 19 karlak ah phun thum Paul ih rawngbawlnak kan zoh peh ding a si. A panganak ah kan dung ih ta peh in kan thok cih hngal ding ih, harsat buainak thlengmi a ṭha zawngin a la thiam. Cang 15nak ka run siar ding. Ziangahtile rei lo te sung a lo ṭhen hi nangin kumkhua ih na cosannak dingah a si men thei, tiah a ti. Paul hin Filemon a ngennak, dilnak le sawmnak ah hin a ṭha zawng lungput a neihmi kan hmu thei. Filemon in rei lo te sung Onesimas a ṭhen. Onesimas a caan hi caan reipi kumkhua tiang ih a cosannak ding hrang a si ding, tiah a ruahsan. Cuih a ruahsan vekin Filemon hnenah khal a sim fawn. Pathian hin kan nunnak ah a thu ruangih ti duhdahnak, hremnak, cun lei taksa dan ih harsatnak, buainak, remawk lonak, hna lam ih harsatnak, ti thiam awk lonak phunphun le rinsanmi ih tlansan le phiar sawm, tluan lonak le natnak phunphun hi kan parah a thlen a siang. Voi hnih khat ah rei deuh sung cuvek kan parah a thlen caan a um. Cun voi hnih khat ah cun rei lo te sung cuvek kan ton caan a um. Minung ruahdan ah cun Pathian hin ziangkim hi tluang le rem thlep thlep, harsatnak nei lo, ṭha le rem thluh hin in hruai dingah kan beisei, kan duh fawn. Asinain rei lo te sung harsatnak sungah in ret caan a um ṭheu. Cumi cu kan siatral lantanak hrangah si loin thlarau lamah kan mit a van sinsin theinak dingah kan nungcang le ziaza remnak hrangah, cun kanmah rori khal in Pathian kan naihnak hrangah le kan duhdawtmi in Pathian an hmuh feng theinak hrangah a ṭul ṭheu a si. Filemon in Onesimas rei lo te sung a ṭhen, a caan tla hi Filemon hrangah cun riahsiatza, ningnatza tla a si men ding. Asinain cuih caan rei lo te sungah cun Onesimas ih nun Paul hmangin Pathian in a thleng ih thlarau lamah hrinthar in a um a si. Kan fale tla hi thla kan camsak, ziangkim ah tluang thluh dingah kan duh. Asinain vei tampi ahcun kan dilsak lomi in an nun a cim ih thanau le beidong in an um caan a um. Tluannak kan dilsak lai ah tlangrai, damlonak le buainak phunphun in kan fale khal a cim. Sihmanhsehla cu pawl cu kanmah hrangah le kan fale hrangah kan ṭhatnak ding ih Pathian ih siannak ih thil thleng an si. Kan fale ih nun remnak hrangah, zirnak hrangah, ṭhansohnak hrangah, hmuhfeng awknak hrangah cah lonak le tluan lonak hi an ton a ṭul ve. Dam ringring sehla, tluang ringring sehla, sinpi ringring sehla, minung hi hngal le puarbak lo thiammi kan nei lo. Kan cak lo, kan dam lo, kan sinpi lo ṭheunak pawl hi Pathian ih in zirhnak caan ṭha bik a si ti hi kan theihthiam a thupi ngaingai. Paul khal hin cumi cu a thei fiang ih Filemon hnenah, Onesimas kumkhua ih na cosannak hrangah rei lo te na ṭhen hi a ṭha a si, tiah a ti. Cubangin rei lo te sung tluan lonak, harsatnak le buainak phunphun kan tonmi ruangah thanau, beidong le donhar in um hlah uhsi. Cuhnakin Paul in Filemon a forhnak bangin kan tonmi harsatnak lakah a ṭhalam ruahnak, lungput le beiseinak nei in Pathian caan hngakthiamtu kan si ding hi a pakhatnak ah ka von lo sawm duh hai si. Semtirnak bung 50 cang 20 le Rom bung 8 cang 28 lamah hin Joseph ih nun ih Pathian ih harsatnak phen ih a run runsuahnak le Pathian in a fale pawl ih kan hrangih a ṭha bik ih rem in ruatsaknak thu kan hmu thei. Asilen a paruknak le tuiṭum hrangah a pahnihnak a simi Paul ih rawngbawlnak kan zoh sal ding ih cumi cu Khrih ruangah sal a simi kha rualpi vekin a ruat. Cang 16 le 17nak, a hleice in ka hrangah cun sal vek si nawn loin sal hnak ih sang sawn unau duhdawt zetmi a si. Asinain na hrangah cun taksa ah siseh, Bawipa ah siseh, ziangtluk nasa sinsin saw a si ding. Cuih ruangah rualpi pakhat ih i ruat asile anih hi keimah vek rori in rak cosang aw, tiah Paul in a ti. Paul hin Onesimas ih background, a pu Filemon hnen ihsin tlanhlo a sinak le Filemon ih sal a sinak pawl hi fiangtein a thei. Asinain Onesimas hi Filemon ih sal si nawn lo dingin a dilsak khal a si lo. Cu hnakin Jesuh Khrih ruangah zumtupi pakhat dinhmun ih zoh dingin a dilsaknak sawn a si. Paul in Onesimas hi Jesuh Khrih a zum ih hrinthar a si ruangah sal dinhmun ih zoh loin rualpi vek rori in a ruat, a kawm, a ngaina in a duhsak. Cu Onesimas a ruahdan vek cekci in Filemon hin Onesimas hi sal vek si loin rualpi ṭha, zumtupi pakhat vek rori ih rak cohlang ding a duh. Filemon in Paul rualpi ih a cohlang a si ahcun Onesimas khal cu vek cekci ih cohlang dingah a duh ve. Hi nun hi a ropi taktak. Khrih a theih hnuah Onesimas ih nunhlun thuanthusia pawl hi Paul in a khawlsak, a hminsinsak nawn lo. Kannih cu voi tampi ah kan mi le sa lakah Jesuh Khrih zum in nun thleng aw an um a si len, an thuanthu hlun hmangin thuṭhennak kan tuahsak ih a kom ṭuantlang le fehtlang kan iai, kan hnong ṭheu. Paul ih lungput hi tuisun zumtu lakah kan va ṭul ve aw tiah na ti ve ko lo maw? Sal thuhla hi thukham hlun le thukham thar ah voi tampi a lang. Sal hi minung an si ko nain neihsiah vek ih ruah an si. Anmah tein ruahnak duhdan an nei ko nain cu pawl cu an hmang thei lo. A neitu a pu ih thupek vekin nung cangvai le tlangleng ding an si. A pu ih tirhfian le hna ṭuansaktu ding an si. An nun hi a zalen lo zet. Anmah tein duhhrilnak nei khal sehla an duhduh tuah theinak zalennak an nei lo. A pu ih siannak hnuai ah a sian cincin lawng tuah ih cangvai thei an si. Thukham hlun le thukham thar ah sal sinak hlonhloh, abolish, hi Khristian sinak ih a tummi a si lo. Asinain sal le a pu karlak ah dik zet le ngilneihnak thawi pehzom awknak a um ih thlarau lam pumkhat sinak le pawlkom awknak thawn Pathian an biak le an riantlang ding hi a thupimi a si. Paul hin Onesimas hi Filemon ih sal si nawn lo dingah a dil a si lo ih a sal ih a rak cohlang sal a si hmanah cumi hnak ih uak zumnak ruangih rualpi level ih rak cohlang dingah a dil a si. Kan zirnak, thiamnak, neihnunnak le minung lamdan ih dinhmun ṭhat ruangah kanmah hnak ih dinhmun niam, dinhmun sia deuh ih a umtu karlak ah dawnkhamtu zianghman um loin zumnak ruangih unau vek ih mikip bangran ih kan ruah thei ding hi a thupi ngaingaimi Paul ih rawngbawlnak ih kan hmuh theimi a si. Tuiṭum hrangah a pathumnak le a netabik cuihsin Paul ih rawngbawlnak thawi pehpar aw in kan rel a si le a pasarihnak ah cun Paul in Onesimas ih leiba tiang rulhsak a huam aw. Cang 18 le 19, anih in na parah tuahsualmi a nei, asilole thil pakhatkhat a lo bak asile keimah ih cazin ah ret aw. Kei Paul in hihi ka kut rori in ka ngan, ka lo rul ding, sikhalsehla nangmah rori hman in i bak ve a si ti ka lo sim cu a si lo, tiah a ti. Paul ih nun hi zoh rero sehla kan Bawipa Jesuh Khrih ih nun a nunnak ah a lang a si. Mi a duhdawt, a duhsaknak hi a nasa ngaingai. Leidan ah Onesimas cohlan a sinak hrangah leiba tiang rulhsak awk a ṭul a si len cumi tiang khal a huam. Zumtu pakhat a dinsuah ih a ṭhanlennak hrangah hin amah lam sun le ralnak khal a huam a si. Filemon in Onesimas a cohlan salnak ding a si phot ahcun ziangvek leiba tam a si khal len pek le rulhsak a huam a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih nun a cawng a si. Misual pawl Pathian thawn kan rem awk sal theinak hrangah kanmah tein tuah theimi, ti theimi pakhat hman kan nei lo. Asinain kan ai in kan Bawipa Jesuh Khrih in remnak palai hna in ṭuansak ih kan sual man leiba a pe ih kan hrangah remnak a thisen in in tuahsak a si. Kolosa bung 1 cang 20 kan siar a si le, cuih amai zarah leitlun ih thil pawl siseh, van ih thil pawl siseh, thil ziangkim amah thawi rem aw sal dingin a thinglamtah ih thisen ihsin remnak a tuah a si, tiah a ti. Cun Korin kuat hnihnak bung 5 cang 18 khalah, cun thil ziangkim hi Pathian ihsi suak an si. Anih cun Jesuh Khrih zarah amah thawn in rem awter zo ih rem awk salnak rongbawl hna in pe, tiah a ti. Paul in kan Bawipa ih rongbawlnak thlun in remnak rongbawl hna, Filemon le Onesimas karlak ah a um theinak dingah ziangkim huam in a ṭuan a si. Cubangin Pathian ram a karhzainak, mi in nun an neihnak le Pathian hmin sunlawinak hrangah thungaithlak suah ih pumpek awknak, caan ngamnak nun thawi remawknak hnaṭuan hi kannih khal in sunzom in fehpi ding kan si. Sikhalsehla nangmah rori khal in i bak ve a si ti ka lo sim cu a si lo, a timi thawi pehpar aw in Filemon hin Paul hi bakmi a rak nei ve rengreng maw? Sum le pai, leitlun thilri zawng cun bakmi a nei lo. Asinain Filemon hi Paul ih rawngbawlnak rahsuah, Thuthang ṭha phuansuahnak fehtlang ih Jesuh Khrih zum cohlang ih nuntharnak neitu a si ruangah lei thilri sum le pai tampi hnak ih uaksawn leiba a nei a si. A hlanpi ah Paul le Filemon hi Efesa ah rak tong aw in, cuih ṭum Paul ih rawngbawlnak fehtlang ih Filemon hin thlarau lam nuntharnak le piantharnak rak ngah a si. Cule tu ahcun Kolosa khua ah kawhhran member lo le hruaitu pakhat dinhmun in mi neinung zet, a inn khal khawmnak hrangih tum le kau ṭha zet nei le sal khal pakhat nei thei dinhmun ih dingtu a si. Paul in Pathian hnaṭuannak ih a huam awk vek lungput hi tuini ah hin kan ṭul rori a si. Pathian mi in an ton theinak dingah leiba rulhsak tiang khal a huam. Ngah lam beisei loin peksuah lam sawn a saduhthah le a lungthli tum a si. Mi pakhat tundin runsuah an sinak dingah nangteh ziangtluk na huam aw ve? Ziangtlukin mihlo runsuah a si theinak dingah, mi in nun an neih theinak dingah nangteh na siang aw ve? Paul ih rawngbawlnak hmangin kan thlarau lam rawngbawlnak a thar in thazaang kan lak tlang ding ka lo sawm a si. Pathian in a ngaitu nan zaten a thar in thluasuahnak lo pe cio hram seh.